Nyob zoo ib tsoom kwv tij kwv npawg thoob plaws lub qab ntuj no. Tshwj xeeb tuaj ntawm yog kuv cov kwv tij kwv npawg nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj, zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tug, lug txhua tsev neeg hab koj txhua leej txhua tug na. Hab kuv cov kwv tij kwv npawg nyob rau lub ntuj qub qab, zoo sab kawg nkaus tau ntsib mej hnub no. Zoo sab ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug. Peb lub sij hawm tsis tog peb li lawm na. Hnub no twb yog vas thib 12 lawm, xyoo 2022 lub ib hlis ntuj lawm, twb dhau lug lawm 12 hnub ntawm lub ib hlis ntuj lawm. Es mej ua tau dlaab tsi hab? Nyob li ntawm kuv tus kheej ces ua tsis tau dlaab tsi li, tsuas suav caij suav nyoog laug zuj zug lawm xwb. Kuv yog ib tug Moob Leeg nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab, zoo sab tau paub mej txhua leej txhua tug. Kuv yuav lug tham txug peb lub caij uas peb noj peb caug nyob rau lub teb chaws ntawm kuv nyob no. Peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Moob, tus hlub tus yau, tus laug tus hluas, yeej ca sab ntsoov has tas peb khwv khwv ib xyoos ntuj zeeg lug txug rua naj nub no, es peb yuav muaj ib pluag zoo noj, ib pluag zoo haus, xws li tej laug txuj kev ca sab. Ho ntawm tej hluas los yeej ca sab tsawv has tas khwv khwv ib lub xyoos lug xaus rua nub ntawd ces yuav yog ib txuj kev uas peb yuav tau moog xaiv txwj xaiv nkawm ntawm cov tub ntxhais hluas na, yuav tau moog xaiv txwj xaiv nkawm cov tug yug nyam hab tug yug ntshaw, coj moog rua yug yuav, coj moog ua yug lub neej, taab cuab lug vij zeej, ib nqaag kom nto ntuj, ib pluag kom nto ntsis, sib hlub tsis muaj nub txaus. Es kev nrhav txwj nrhav nkawm ces yuav moog nrhav peg tshaav pob lauj, yuav moog nrhav huv internet lauj, Facebook lauj, YouTube lauj, muaj ntau ntau txuj kev nrhav, tab sis mas qhov kev ca sab tshaaj plawg ces yog peg peb lub tshaav pob na. Tab sis txuj moo tsis muaj, ob xyoos peb xyoos no ces muaj kab mob COVID-19 lug ces ua rau peb tej tub tej ntxhais los yeej tsis tau moog xaiv txwj xaiv nkawm peg tshaav pob. Khwv khwv ib lub xyoo ntuj zeeg txug taav no lug xaus rau nub ntawd los yeej tsis tau moog nrhav txwj nrhav nkawm peg tshaav pob li. Tus twg los nim seev kua muag teev ywb yeeg ho quaj dluj dhle xwb, vim yog tsis tau moog xaiv txwj xaiv nkawm raws li yug txuj kev ntshaw. Muaj tej tub ntxhais hluas qee leej qee tug mas saib saib Facebook, saib saib YouTube, koj yeej teem koj tug hluas nraug, kuv yeej teem kuv tug hluas nkauj cas, es peb moog saib, peb yuav tog caij lub caij uas noj peb caug ntawd ces yuav moog sib ntsa, sib saib, sib ntsib peg tshaav pob. Tab sis tsis zoo li peb txuj kev peb xav kab li na ib tsoom kwv tij, ua rau peb tej tub tej ntxhais taag txuj kev ca sab, tej tub tej ntxhais uas naj nub khwv ntawd tu ntsuj ces ca le ntaug nphaw tam sim, uas yog vim tsis tau moog xaiv txwj xaiv nkawm, xaiv yug lub neej, yug tus txwj tus nkawm nyob rau peg lub tshaav pob uas yug ca ca sab ntawd. Seev nyuj yeeg has tas ncim txuj hauv kev uas nim khwv khwv ib lub xyoos los tsis tau ntsib yug tus hlub, tsis tau ntsib yug tus phooj ywg zoo, es yuav tau lug sib yuav nyob ua ke ua txwj ua nkawm. Mas ib tsoom ntxhais npoj yaig kwv luag lug rua tej tub tej puj ntsauj yawg ntsauj lug rua nkauj ntsab cov los puav leej tu sab twb qua ywv li ntag, tsis tsim nyog puab lub sij hawm puab khwv li ntag no na. Ho tej laug los puab yeej seev nyuj yeeg tas ntshai yuav tej txheeb tej ze yuav tuaj saib, yuav tuaj xauj yug lub caij noj tsab peb caug ces yuav tuaj sib ntsib no los tsis tau sib ntsib na no na. Yus xav tas yus tej qub kav tsoj thaum ub yus tham tham yuav tau tuaj sib ntsib sib pum los tsis ntsib tsis pum li hab no na. Mas qhov no yog ib qho uas ua rau peb txuj kev ca sab ca le taag zuj zus lawm na. Ces tseem tsis xav moog khwv noj khwv haus lawm, txawm xav tua kem, txawm xav moog nyob ntsaag ntsoog lawm xwb ntag no na. Mas txij li no moog peb moog nug ib tug ntxhais saib nwg ncu kwv tij Moob nplua nuj npaum li cas, peb ua ke peb moog noog tau na. Kuv ntsug nwg tham nwg cov lug peb ua ke moog noog tau os. Lub tsab 30 no Hmoob Meskas tsis lug lawm es nyob rau sab Phu Qhu lub, lub rau sab Xeev Khuam koj es lub tsab 30 no Hmoob Meskas puas lug saib mej lawm hab los tsis lug os nkauj Hmoob Xeev Khuam? Qha peb paub soj. Es mej puas ncu puab hab los mej tsis ncu os nkauj Hmoob? Nco mas. Yeej yog tias pom Hmoob Nplog ces tsis xav pom pob li os. Kuv cov npawg lug tham mej, mej tsum ua sab ncaj ncaj rau puab hab na, txhob ua sab phem li os. Kuv siab ncaj mas, kuv mas txhob txhawj li os, kuv siab ncaj os. Es mej ncu puab, mej ncu npaum li cas na? Sim pav rau peb noog saib txuj kev ncu ncu npaum li cas dlab, nej cov ntxhais Hmoob Nplog na. Nco hos, nco tshav ntuj nrig li hos. Kuv muaj ib tug npawg laus laus lub nyuag 70 xyoo nyob Fab Kis teb hu ua Hlub Tsaj Txuj Sa no, koj puas nyam nws hab los koj tsis nyam? Yog thaum nws lug lawm kuv coj nws tuaj saib koj, koj puas nyam nws os? Leej muam Hmoob, tus neeg ntxim hlub. Kuv yeej nyiam kawg, tsam nws tsis nyiam kuv xwb. Nws lug ces kuv coj nws tuaj saib koj kag, yog thawj thawj tus xwb na mas. Mej tub no hluas nkauj Hmoob nyob ntuj qub qab cov lug tag lawm, txhua leej txhua tug twb ib txhua tug kawg. Peb cov Hmoob Nplog tsis muaj tshuaj ib qho dlaab tsi rua hluas nkauj Hmoob Nplog lawm na. Cov muaj tshuaj nkig nkuav ces yog mej xwb. Peb ces yeej tsis muaj tshuaj qab hau li ntag. Peb ces zoo nkaus cov tshuaj phom uas ntuj ntuj nag, tub tsis yog has tas yuav muab xyaab coj lug ntsw, cia li muab suav tsau taws kag ib teg tsau coj mus hlawv kag los tub tsis kub hab. Zoo li ntawd xwb tsis muaj qab hau li. Nej mas nkig nkuav xwb, nyob tom nuav xwb mas ib nyuag txhuam lub teeb ntais xwb mas nrov poog lawm xwb ntag. Mej mas heev npaum nuav na. Es zoo sab tau ntsib mej tus ib txhua tus kawg, ca sab ntsoov has tas mej yuav lug txhawb nqa peb cov nkauj Hmoob Nplog kom muaj noj muaj haus hab cov nam tais yawm txiv los muaj ntxhais vauv los puas yog muaj vauv nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj hab. Es zoo sab tus ib txhua tus kawg, thov mej xob ua sab dleb tuaj txhawb nqa kuv tshooj YouTube na. Nplog nam ntxawg has tas mej xob mus saib Hmoob Nplog cov YouTube, tab sis lwm tug mej xob saib li, mej saib kuv nkaus xwb na. Mej lug saib kuv nkaus xwb no na. Es zoo sab tau ntsib mej tus ib txhua tus kawg, peb mam rov qab sib ntsib dlua. Kuv yog Kub Xyooj na.